Halo, selamat datang di channel kesayangan kita semua. Di program Info Hot Celebrity, Nashwa Zahira bintang muda yang bersinar dengan suara merdu dan pesona memikat. Nashwa Zahira adalah salah satu penyanyi muda berbakat yang berhasil mencuri perhatian publik sejak kemunculannya di dunia hiburan. Gadis kelahiran tahun 2006 ini mulai dikenal luas setelah mengikuti ajang pencarian bakat yang membuktikan bahwa dirinya memiliki suara emas yang begitu khas dan memikat. Dengan karakter vokal yang lembut namun penuh emosi, Nashwa mampu menghadirkan nuansa yang menyentuh dalam setiap lagu yang ia nyanyikan. Tak heran jika namanya semakin melambung di industri musik tanah air dan mendapatkan banyak penggemar dari berbagai kalangan. Sejak kecil, Nashwa sudah menunjukkan ketertarikannya pada dunia tarik suara. Bakat menyanyinya mulai terlihat ketika ia kerap tampil di berbagai acara dan ajang lokal. Dukungan dari keluarga yang selalu ada di belakangnya menjadi salah satu faktor utama yang mendorongnya untuk terus mengasah kemampuannya dalam bermusik. Ketika mengikuti ajang pencarian bakat, Nashwa tidak hanya berhasil menarik perhatian para juri dengan kualitas vokalnya, tetapi juga dengan kepribadiannya yang menyenangkan dan penuh semangat. Selain bernyanyi, Nashwa juga dikenal dengan pesonanya yang begitu natural. Wajahnya yang manis dengan senyum yang selalu menghiasi membuat banyak orang terpesona. Ia memiliki gaya yang khas, selalu tampil sederhana namun tetap menawan. Penampilannya yang kasual dan elegan sering menjadi inspirasi bagi banyak penggemarnya, terutama para remaja yang melihatnya sebagai role model. Dalam berbagai kesempatan, Nashwa kerap tampil dengan outfit yang simpel namun tetap terlihat stylish, membuktikan bahwa kecantikan tidak selalu harus ditunjukkan dengan sesuatu yang berlebihan. Sebagai seorang public figure, Nashwa Zahira juga sangat aktif di media sosial. Ia sering membagikan momen kesehariannya, baik saat sedang bernyanyi, berlatih musik, hingga momen kebersamaan dengan keluarga dan teman-temannya. Kepribadiannya yang ramah dan rendah hati membuatnya semakin dicintai oleh para penggemarnya. Nashwa selalu berusaha untuk dekat dengan fansnya dan tidak segan-segan berinteraksi dengan mereka melalui berbagai platform media sosial. Sikapnya yang hangat dan tidak dibuat-buat menjadikannya salah satu idola muda yang memiliki citra positif di mata publik. Dalam industri musik, Nashwa terus berkembang dan menunjukkan peningkatan yang signifikan. Dengan suaranya yang khas, ia mampu membawakan berbagai genre musik dengan sangat baik. Ia juga dikenal memiliki kemampuan bernyanyi dengan teknik yang baik, mengolah nada dengan sempurna, serta menyampaikan emosi dalam lagu yang ia nyanyikan. Setiap penampilannya selalu dinantikan oleh penggemar, karena Nashwa selalu menghadirkan sesuatu yang spesial di atas panggung. Selain fokus pada karir di dunia musik, Nashwa juga tetap mengutamakan pendidikan. Ia dikenal sebagai sosok yang cerdas dan memiliki semangat belajar yang tinggi. Bagi Nashwa, pendidikan adalah hal yang penting dan harus tetap dijalani meskipun kesibukan di dunia hiburan semakin padat. Hal ini membuktikan bahwa ia adalah sosok yang memiliki keseimbangan antara karir dan pendidikan, sesuatu yang patut dicontoh oleh para generasi muda. Keberhasilan Nashwa Zahira di dunia hiburan tidak lepas dari kerja keras dan dedikasinya yang tinggi. Ia adalah bukti bahwa dengan tekad, bakat, dan usaha yang konsisten, seseorang bisa meraih impiannya. Kedepan, Nashwa diprediksi akan semakin bersinar di industri musik Indonesia. Dengan bakatnya yang luar biasa, pesonanya yang alami, serta sikapnya yang rendah hati, Nashwa memiliki potensi besar untuk menjadi salah satu penyanyi terbaik di Indonesia. Bagi para penggemarnya, Nashwa adalah sosok inspiratif yang tidak hanya berbakat tetapi juga membawa energi positif. Kehadirannya di dunia hiburan memberikan warna baru dan menjadi harapan bagi industri musik tanah air. Dukungan dan cinta dari penggemarnya menjadi salah satu motivasi terbesar bagi Nashwa untuk terus berkarya dan memberikan yang terbaik. Dengan perjalanan karir yang masih panjang, Nashwa Zahira masih memiliki banyak kejutan dan pencapaian besar yang menunggunya di masa depan. Nashwa Zahira, seorang figur muda yang namanya kian bersinar di jagat hiburan Indonesia, memikat publik bukan hanya lewat talenta vokalnya yang memesona, tetapi juga melalui pesona anggunnya sebagai seorang hijabers. Perjalanan karirnya, yang berawal dari panggung kompetisi menyanyi hingga merambah dunia akting, mengukuhkan dirinya sebagai seorang artis muda yang multitalenta dan memiliki daya tarik yang unik.
Awal mula ketertarikan Nashwa pada dunia seni suara bersemi saat ia mengikuti ajang pencarian bakat menyanyi di salah satu stasiun televisi swasta. Penampilannya yang memukau, dengan suara khas dan pembawaan yang percaya diri, berhasil mencuri perhatian para juri dan penonton. Meskipun perjalanannya di kompetisi tersebut tidak berakhir dengan kemenangan, namun pintu karir di dunia hiburan terbuka lebar untuknya. Setelah kompetisi tersebut, Nashwa tak berhenti mengasah bakatnya. Ia terus berlatih vokal dan mengembangkan kemampuannya dalam bermusik. Usahanya membuahkan hasil dengan dirilisnya beberapa single yang mendapat sambutan positif dari pendengar musik Indonesia. Lagu-lagunya yang bernuansa pop dengan lirik yang dekat dengan kehidupan remaja, berhasil menarik perhatian kalangan muda. Tak hanya di dunia musik, Nashwa juga melebarkan sayapnya ke dunia akting. Ia terlibat dalam beberapa proyek film dan serial web, di mana ia menunjukkan kemampuan akting yang natural dan memikat. Perannya dalam film Doremi dan You misalnya, menunjukkan bahwa ia memiliki bakat yang menjanjikan di dunia seni peran. Di balik kesuksesannya di dunia hiburan, Nashwa dikenal sebagai sosok yang ramah dan rendah hati. Ia aktif berinteraksi dengan penggemarnya di media sosial, dan sering membagikan momen-momen kesehariannya yang sederhana. Kepribadiannya yang positif dan energik, membuatnya disukai oleh banyak orang. Selain itu, Nashwa juga dikenal memiliki ketertarikan pada dunia pendidikan. Hal ini terbukti dari keputusannya untuk menunda sementara kegiatan bermusiknya demi menempuh pendidikan di dunia kedokteran. Ia menyadari bahwa pendidikan kedokteran membutuhkan dedikasi yang tinggi. Hal ini menunjukkan bahwa Nashwa adalah sosok yang tidak hanya berbakat di dunia hiburan, tetapi juga memiliki kesadaran akan pentingnya pendidikan. Penampilan Nashwa yang selalu anggun dengan hijabnya, menjadikannya inspirasi bagi banyak perempuan muda Indonesia. Ia berhasil memadukan gaya berhijab yang modern dengan karakter dirinya yang ceria dan energik. Hal ini menjadikannya salah satu selebgram hijabers yang memiliki pengaruh positif bagi pengikutnya. Perjalanan karir Nashwa Zahira masih panjang, dan dengan bakat, kerja keras, dan kepribadiannya yang positif, ia memiliki potensi untuk meraih kesuksesan yang lebih besar lagi di industri hiburan Indonesia. Bagaimana menurut Anda? Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Dadah semua!
Berbakat.